Oi, Da, jan lamo-lamo lah di situ. Uda pikia masajik ko hotel. Eh, Pakiah mah. Ndak hotel di siko, Kiah. Tapi dulu memang di siko lah asrama laki-laki urang mudo Minang, Kiah. Lalok di surau tu bukan dek maleh, Kiah. Tapi memang di siko lah dibantuak anak-anak mudo Minang tu. Di siko lah anak mudo tu dibantuak jadi urang, Kiah. Di surau awak diaja untuak mangaji, diaja basilek, diaja baradek, sampai pidato untuak baralek pun awak diaja. Surau tu ibaraik sakolah untuak kahidupan, Kiah. Awak lahia manjadi anak, di surau lah awak jadi urang, Kiah. Batua, Da. Di siko awak diaja tangguang jawek, malu, sopan jo santun. Jadi, dulu lalok di surau tu bukan dek maleh, tapi memang proses pambantukannyo takah itu, Kiah. Kini, kalau tradisi tu ilang, di ma anak mudo-mudo ko ka dibantuak lai?